Ecche video bot sunibonge mul hodagan olode Issoro hospanagan. Bego akke mul hodagan buji pari para pobitro Bible hoda ekkan jagat made suni. Gom hobor Johon likke 3 bak 16 adit iyanni guri hoye. Haron Issore songsaran edok guri hospeye. Tar bana ekko guri po elode sibe dan di. Ar je tare bicches gore te nosto odo noi, hintu ononto jibon pebo guri hoye. Salen ami Issor hoide sibe honna? Issor bo olode songsarot jedokkani jinis age, bek jinissani baneyebo, bek jinissanir ugure udi haribo, ar te olode hospanagan. Pastor Wilkersone jokke nahi sei amolot songsarot begottun dustando hun guriye Nick Cruz-o sidu jeye. Tar hissu attir no elo, ekmatro bana Issoror hospanagandoi tar sidu jeyede. Te jebar agedi Nick Cruz-e songsarot begottun dor goro para hun guriye manucche siyen te hobor pai. Tubuyo Issoror hospanagane tare tar sidu Issoror hospanagan prochar guri dibattei Issore tare padeye. Ar te jogon tar sidu lungilogoi, "Nicky, tore diye Issore hospaide," guri hoinei Nicky Cruz-e tare tar hai no jebatte mana gocche, ar tar hai gele more pelebo guri tare dommi. Ar Pastor Wilkersone Nicky Cruz-ore hoye, "Nick, tui mor goda heyegan hudik hudik guri hotta guri dileyo, mor heye eraniye jo Issoror hospanagan tore janei dibak. Sun Nick, tui jettoman pabi ar dusdando oleyo, Jisui tore hospai, ar tore pap hema di parede," guri hoinei pattoro dokke doromoro ar singho dokke dor gore para meye doye sara manuj more pelade ar manujor poranani jade sogedi sade aram peye Nicky Cruz-or monan bangi jei. Sogo pani loi Issoro adot gojei di. Sittuno dege parede olode Issoror meyegan ar hospanagan ajajjo ar oburukke sen. Ar meyer Johone iyanni guri hoye, "Issore amare eto guri hospai hinei tar bana ekko guri po elode sibere holi guri no parinei dan di, jene ami pabi manucchun mukti oi pari para. Manob pabot purinei Issore manobunore obisap diye. Pabi manucchun hamakkai mora puribo, ar taratte mukto obar pot nei ar," guri obisap di. Hintu amare tar hospanagan hono din tum obar nei hinei amar bek obisappani ar amar pabor gur bugigun Jisu Kristor ugure bugedi. Ar je tare amar raja, amare mukto guriye, Issoror puo guri mane te mukto obo. Ei siyanni gurinei Issore aro manobunore tar sidu jei paribar pot huli di. Senottei ikke amar gom somoy agede lokke tar hospanagan maninei tar doge solibar chesta guri. Je jinissani amare pabot pelai, seni ekhure thoinei. Ejo, Probhu Jisu Kristor meyegan adot loinei pen silum uri para uri. Gerald Phoenix janange ekjon manuj. Tar hospeye mokkoloi guro pei no paronei court-o niyomo onusare palok po aninei nijor po dokke guri palebattei court-o sidu gelak. Ar bijer gureyeboi holo, "Tumi ikke palebagedi gurobo hi tomar nijor pedottun nigille po dokke guri pale pariba? Tomar sidottun hospana loi palebattei mon thik gurinei eccho, nahi bana manje uj dinei maga ela?" guri pijor gurilo. Sebeden tara hola, "Amattun sangadik guri guro pebar dap. Ar nijor po dokke guri palebong, ar amar jen age sen bek tatte obo," guri hoinei document bana porede seni banei don. Sebeden jebar agendi bijer guriyeboi tarare aro holo, "Ikkettun durinei ei gurobo tomar daitto. Tomare onsur monoduk lagediye oleyo, ar tomar hoda no sunileyo, tare tomar hospa puribo," guri hoinei sara dilo. Ar sittun Gerald Phoenix jadagi huji gurinei gelakkoi. Hintu bab-bei ma-bon lok, ami ikke manitte gojen Issorbo olode nabili onno jone amare hospebatte hoyonde sendo amare hospadi sen noi. Hintu ekmatro banade somoy amare hamakkai hospebo guri hoye. Ar pabot purineyo moni durinei onekbar amare hospadi siyen ar hospebode siyen janei di. Ar nije te manobo hule enei crossot tar hospanagan amare degeyegi. Senottei sadhubo ole iyanne guri hoye, "Suno, babor hospanagan sangadik gobin, te amare tar po guri dager. Ecche song bola jul nei guri Issore amare hospai. Onek bar ami pap guribonge siyen, ar tar biruddhe ham guribonge siyeno hobor pai. Tubuyo amare tar hospanagan no home. Amare ecche song tar po saba guri dager. Nabile ami tar po saba obar lakke siyen noi. Ekmatro tar hospana darai ecche song te amare tar po saba ijebe rage age ar rini sai." Bharodot majon manuj Mukesh Ambani tar jibore tar hospanagan degibattei tar jibor melat onek crore crore tenga horoj gocche. Bana melat ebattei bolebattei samanyo sidigan ekkan 2 lakh moto horoj gocche. Siyanne guri Indiat majon guri age. Hintu ei songsaro majonani olode umor noi, ar ekdin pele jei pebong. Songsarot ikke guri buri jingani hade peleyo, amar Issorboi sorgot opurondi dhon sompotti ar jaga jugule thoide. Umoror santi, mono duk neide jaga ar pirebedi neide jagagan tar hospana darai amar guri hoi parir. Senotte mor agojor viewers-un, ikke tor ar Issoror relationship-an henjanne guri age? Nahi tattun baluttur durot jenei suniye gom paide ham goror loi? Jisur biccheje oinei Issore gom no paide jinis bek hobor peneyo, sei jinissani goror loi nahi? Murot puri babi sa, adikke songsarot thakke sei aramani hei purebe se. Adikke Issore amare jaga jugule thoide oide siyot somi no paribegoi se. Ikke tor gom somoibo mulloban guri pela. Issore gom paide niti doge sol. Ar Jisur gom hoboran manje tor dokkanittun buji loi poron para gurinei din somoi pelebar chesta guris. Bego sejot olode songsarot thakke baptisma lonei baptisma certificate-tane tore honodin sorgot no lungebogoi. Baptisma lonei jodi Christian niti doge no soloj, totte honodin jugule thoide oide jagaganot jebar pot nei. Senottei Jisu olode ajol amar sorgo pottan. Ar te bade hono jon amare sorgot neje pariye nei de siyen nuo guri ontorot jage tulinei pabot pelede jinissani pele jei. Udinei Jisur soronot porli sebeden mukto obe. Issore ashirbad gorok. Amen.